Sesya twĩ na maũvoo maingĩ mesanĩ itũ, ĩkala mĩtambonĩ nĩ kana tũũmanyĩthye. Na ĩndĩ twambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo makonetye ndongoi sya ũlei nĩsyathing'ĩlĩĩla kwa wasya mũnene kana maandamano ala mavangĩtwe kwĩthĩwa mayambĩĩa mũthenyanĩ wa Wakatatũ kũvikĩa mũthenyanĩ wa Wakatano meũkw'a na savalĩ ĩĩ methĩwa na kelele mwingĩ wa masilia, oni sya tũmota kwambĩĩa saa 6 mũthenya kwĩ ũnĩ. Na ĩndĩ matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na mũandu Martha Karua nĩmathing'ĩlĩla kana savalĩ yoo ya kũkuthũa mũndũ ũyũ President William Ruto kuma ũtongoinĩ kana yĩthĩwa ĩtekũũngama, o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka ũkũtũelesya. Ndongoi sya Azimio nĩsyathing'ĩlĩla maandamano ma ũlei ala mavangĩthĩtw'e ũnĩ kũthi ũvika wa Katano mekw'o na kũvetangwa kwa asikalĩ ma silikalĩ ala maseseaa ndongoi syoo kũyĩsa ũtelemya na kũũngamya mĩvango ya atongoi ma ũlei. We encourage Kenyans to continue picketing, demonstrating, and protesting in their own ways, in their own local areas, as much as they can. Our voices must be heard. Nĩmaweta ĩĩ nĩ mĩvango ya President William Ruto ya kwenda kũaa ateti ma ũlei kwa kũsiĩĩa kya vinya maandamano metĩkĩlye kĩkatiba kwĩsĩla asikalĩ ma ikundi syĩ mwanya sya ũaani. Ndongoi sya ũlei ila ivenetwe ũseseei wa silikalĩ nĩ vamwe na mũtongoi woo Raila Odinga, ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa Ana Kenya Martha Karua, atongoi ma ngwatanĩo ya Azimio mbungenĩ, vamwe na ayumbe na maseneta kauta ala methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee wa maandamano aa ma ũlei. We do not understand what intelligence perceptions informed the withdrawal of the security of the second Prime Minister of our Republic and the 10th Vice President of our Republic. Azimio sees this latest step as a continuation of the Kenya Kwanza signature politics of revenge, intimidation, blackmail, and physical assassination that also abuses the Constitution. That only mission of OSU squad is to assassinate or grievously harm Azimio leaders and Kenyans protesting against harmful government policies. OSU is a squad Kenya Kwanza resolved to cooperate with, supposedly to ensure that there is no loss of life and livelihoods. It is a squad that will kill people tomorrow and during upcoming protests. Nayo Azimio yĩenda kwambĩĩa ũnĩ ene nthĩ meyumĩlye na masilia mĩtwe vamwe na kũkũna kelele katĩkatĩ wa nzĩa imbya ila meũkũnya ene nthĩ kwonany'a ũthatu woo kwa silikalĩ. We encourage Kenyans to continue picketing, demonstrating, and protesting in their own ways, in their own local areas, as much as they can. Our voices must be heard. In Nairobi, we will have three convergence points: Joseph Kang'ethe Grounds, Kamukunji Grounds, Jacaranda Grounds. Further, at midday tomorrow, we ask Kenyans to come out of their homes and bang sufurias, pots and pans to signify lack of food. The Sufuria movement kicks off tomorrow and continues until the battle is won. At that hour of midday, we also call on motorists to stop wherever they are on the highways and roads and to hoot and flash lights in support of this movement. Ngwatanĩo ĩĩ yu yĩweta kũvikĩa oyu nĩkolanĩtye saii mbee wa milioni 6 sya kũleana na ũsumbĩ vamwe na ũtongoi wa President William Ruto. Savalĩ ĩla Azimio ĩkwĩkwatya ĩkaũngamĩla mbee wa saii milioni 15. We are pleased to announce this morning we have hit over 6 million signatures. Those are 6 million citizens fed up with the Ruto regime. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye maandamano nĩ kana nake mũyũmbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi nĩkwenda kana nĩkũweta kana oyu Mũsumbĩ William Ruto atwaĩte nthĩ ya Kenya kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Aineena sukulunĩ wa mũsingi wa Mwingĩ Primary, Mũliungi nĩwakũlya Akenya meyumĩlye kwa wingĩ kũtwaĩĩsya maandamano ala mavangĩtwe kwĩthĩwa maitwaĩwe kuma mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kuma mũthenyanĩ wa ũnĩ mũvaka mũthenyanĩ wa Wakatano. Ĩngĩ nĩwakũlya ala matanenganĩte nĩmongeleile saii syoo kũleana, kana saii syoo sya kũleana na ũtongoi wa President William Ruto meke ũu na mĩtũkĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Welina Mũsangi. Aneenea sukulunĩ wa mũsingi wa Mwingi ndambũkanĩ sya kĩmaendeeo, mũyumbe wa Mwingi ya Katĩ Gideon Mũliungi nĩwakũlilye ene nthĩ makeyumĩlya kwa wingĩ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla ĩvangĩtwe nĩ ndongoi ya Azimio Raila Odinga mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana, vamwe na mũthenya wa katano kĩthitonĩ kya kũsukumĩa ngarama ya mĩkalĩle kũtheea. Isaia 58 verse 1 inatuambia, ukipatana na mtu ambaye sio mzuri, piga kelele. Piga kelele kama turumbeta mpaka asikie. Na ndio mnaona kule Nairobi tunaenda kwa barabara, maandamano, tunapiga kelele because Ruto tumemwambia, amekataa kusikia. Sasa tunaenda kwa barabara kupiga makelele ndio asikie, lakini ameshindwa kusikia. Tunasukumana na Ruto ateremshe gharama ya maisha chini. Nĩmũkwenda tũsukumane na mũndũ ũmwe kana twekane nake? Tũsukumane nake. Kwĩanana na mũyumbe ũũ nĩ kana ngarama ya mĩkalĩle ta ĩmũvinyĩĩte mwene nthĩ vala wakũlya Kenya maendee na kũkĩlya wasya woo nĩ kenda ngarama ĩĩ ya mĩkalĩle ĩkavikĩe na kũtheea. Nzimo kana Proverbs 29, chapter 29 verse 2 inasema, ukitawalwa na rais mwenye roho mbaya na chuki, wananchi wanalia machozi. Lakini ukitawalwa na mcha Mungu, furaha inajaa. Hiyo ni Biblia imetuambia Ruto sio mtu mzuri. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ maendee na kwĩyumĩla kwĩkĩa saii syoo kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. Tumetoa makaratasi tuletee wananchi huko mashinani. Waweke sahihi, wakatae Ruto. Kila mtu aweke sahihi, aseme, "Mimi hii maisha imenishinda. Maisha imenishinda. Afadhali sasa, mimi sasa afadhali nisurrender." Nĩwongela kũweta kana ta mũrengo wa ngwatanĩo ya Azimio nĩmekũendeea na mĩatĩanĩo ĩĩ kĩthito kya kũĩkĩĩthya kana mathooa ma syĩndũ nĩmatheea, na mũno malĩu, mauta ma ngalĩ, o vamwe na syĩndũ ingĩ. Vala tũvikĩtwe Kenya nĩ mũndũ wĩtawa Ruto. Tũtwaĩte ũkavulĩnĩ. Kwa sababu akiambiwa asikii. Amefunga masikio. Amepandisha gharama ya maisha ikaenda juu. Akapandisha unga ikaenda juu. Akapandisha tikiti ya bodaboda ikaenda juu. Ni kama anatupeleka Shakahola. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Naw'o mũsyĩ wa Brian Mwendo kuma mũsyĩnĩ wa Emali kauntinĩ ya Makueni, ũla ũnoowaiwe nĩ maovisa ma volisi kavindanĩ kala maandamano manatwaiwe Wakatatũ mũvĩtũku, nĩwekaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmatetheesya kũkwata vandũ matonya kũthika mwana woo ĩtina wa mũsyĩ ũũ kwĩthĩwa ũte na vandũ maveta mũsyĩ na mekalaa nyũmbanĩ sya kũkomboa sokonĩ wa Emali. Maineena na aandĩki ma maũvoo me sokonĩ ũsu, nĩmaweta kana mainesa ũmbangĩthya mũthenya wa mathiko kumana namo kwĩtha mate na vandũ matonya kũveta mũsyĩ. Maiweta maendee na ũkũlĩĩlya andũ ma ngoo ya ũlau na kwĩyumĩlya na kũmatetheesya kũkwata vandũ matonya ũtwaĩĩsya kyathĩ kya mathiko. Maiweta mathiko asu ta makua ĩvinda yĩu yonthe maendee na kũmantha andũ ma kũmatetheesya. Ĩlivoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ken Mũlinge. Nĩ methoi ma Faith Mwendo, mwĩĩtu wa inyia wa Brian Mwendo, ũla kyumwa kĩvĩtu ũnavevie nzeve yake ya mũthya ĩtina wa kwotha kĩsasi kya mbau nĩ ovisa wa volisi mũsyĩnĩ wa Emali kauntinĩ ya Makueni ĩvindanĩ ya maandamano. na kũtila ndoto ya mwanake ũsu wa myaka 18 ũla ũneeyũngaa na kĩmanyĩsyo kĩnene mweinĩ wa kenda mwaka ũũ kũsomea computer science. Nyinya wa Aili nake atomĩĩsya kũlilikana kana wĩkwatyo wa mwana ũũ wake ũla ũnaĩ wa mbee kũmina sukulu na kũmũtetheesya ndwĩvo ĩngĩ kumana na ĩtambya ya maovisa ma volisi kũtũmĩa vinya mwingĩ kũvalany'a aandamani. Kĩla kĩũmũma mũnango kĩkwĩtha vaingwa vandũ ũthika mwĩĩ wa mwana wake kumana na kwĩtha methĩĩtwe mayĩkala sokonĩ ũũ wa Emali na matena kĩwanzo na kĩmwe maveta mũsyĩ. Inyia Brian nde mbee kana ĩtina. Nĩ akũnaa o ivalũa akapambania akasomethya syana, nena syana ilĩ. Na Brian nĩwe ũnaĩ na first, enaĩ first born. Na Brian inyia wake nũna expectaa syĩndũ mbingĩ vala ũĩ. Na inyia Brian ndena vandũ ũthũmĩsya mwana wake kwa wakati ũũ. Kwoou yu tĩ kĩvindi ũna tũyaĩsa ũvanga mathiko, nĩkwĩthĩa tũyĩsĩ ũndũ tũpatonya kwĩkwa. Mathiko ala manavanĩĩwa Wakatano wa kyumwa kĩĩ maikwama kumana na kĩĩ, inyia wa Brian aitiala na kĩũyũ na mũio mũito wa ũndũ ũkũtetheka na thĩna ũla ũnamũmanthie atũlĩte kwake nyũmba. Kya kũmĩthya mũno kĩkwĩtha we aemete kũkwata ũtethyo ona wĩva kuma kũla kwĩ silikalĩ kana atongoi kũkonya ũndũ wa kũthika mwana wake, vaa we na andũ make ma mũsyĩ maitiala na ũkũlyo o ũmwe. Tikatetheew'a nĩ mũndũ yoyote, silikalĩ kana any ũla ũtonya kwĩw'a thĩna ũũ, akatũmanthĩa vandũ kasehemu, akatũĩa, na tũithi, tũyaka kasũmba ka mabati, maitũtetheesya maitwakĩa kasũmba, twĩtwaa Brian, nũndũ nĩ kĩndũ tũnaĩ na mũvango. Tũithi twĩmũthyũmũsya o nesa, na ĩndĩ ũtethĩa kwĩthĩa inyia wake nĩwona vandũ va kwĩnũka, akaendaa kwonaa mwana wake kĩla ĩvinda. Reuben Nzuma, mwene kĩvĩla wa soko wa Emali, aikwata mbau ndeto ii vala ĩũlũ wa kĩwenda nyũmba ĩĩ ya Brian Mwendo kũkwata aki ya mwana woo. Kĩĩ kĩũkĩte ĩtina wake wa kũkĩla wa kana ũthĩnzi kana postmortem ya kũmanya umo wa kĩkw'ũ kya Brian ũnaleile kwĩkĩka. Nĩenda kũcondemn police brutality na kĩko kĩla kĩneekĩkie vaa Emali, nũndũ wa kwĩtha kana kĩu nĩkĩnaclaimie ũmwe katika the future leaders and future academicians ma Kibwezi West, na twĩ na kĩmako kingĩ. Twĩkũlya serikali wa Makueni, national government, ala matonya ũlikĩlwa onthe, tũtonye kwona Brian akwata justice ya kũmanthĩwa vala ũtonya ũthyũmũa, nũndũ anakwie katika mikono ya serikali. Ya ĩngĩ ngwasya nĩ kana justice nayo yoneke. Brian, twone justice yalikĩla, twone ĩkoani yake yathi nesa, avikĩe na kũĩvwa, inyia wake akwate justice, wĩthĩa nĩwaendee ũtethya family ĩla ĩngĩ mũinae na kũendeea na mbee. Mũsomi na mũtaalamu wa maũndũ ma ũkwati kuma Kibwezi tumĩlonĩ wa sua, Doctor Maurice Wambua, ũla wavika mũsyĩnĩ ũũ kũthũima ũendeeu wa mĩvango ya mathiko, aikosoa ndongoi ila itwaĩsye maandamano kwa kĩla wakĩte ũseleke na kũtwaĩsya maandamano ma kwananga malĩ na kũtia andũ mate na atia mate na thayũ. Kĩndũ ta kĩĩ kĩkĩkie ti kĩndũ kyaĩlĩte kwĩtĩkĩlwa ĩngĩ keka vaa. Na ethĩwa maandamano mesa kũete ikw'ũ ta ii na kĩĩo ta kĩĩ kya Brian na inyia ake na mũsyĩ woo, then vaingwa haja ma maandamano asu. Na yu ndikũlya atongoi maitũ namo ala onthe mekũmbany'a andũ moke maandamanonĩ. Andũ maithi maandamanonĩ na maikwatwa kũndũ nĩ mũsiba mũnene ta ũũ wa Brian, namo nĩmethie andũ maloka imwende maandamanonĩ, na andũ asu maikoka kũtembelea ĩ familia yamina kwatwa nĩ mũsiba woko. Kũu nĩ makosa manene vyũ, na nyie nĩ ũndũ ndonya kũlya andũ na Akamba maitũ. Kũu kwitũ Ũkamba kwĩ thĩna mwingĩ vyũ, na tũendelea na maandamano kwĩ thĩna mwingĩ vyũ. Doctor Wambua ũla waete ũtethyo mũsyĩnĩ ũũ no ĩngĩ kwathana kũkwata mbau kĩsomo kya mwĩĩtu inyia wa Brian kĩla kĩtiele katĩ wa maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o. Aiweta wanangĩko ũla ũkanĩtye na maandamano ala matwaĩiwe na mavanĩĩwe kũtwaĩwa nĩ ngwatanĩo ya Azimio o kata ũkĩta kwongela mathĩna ma ũkwati wa nthĩ ya Kenya vandũ va kũkwata ũsũngĩo. Atongoi namo ndimakũlya o ĩla mekwĩthwa maandamano nĩmekĩkaa, lakini na makĩkaa kĩla vandũ, lakini mayĩkaa maandamano ma mĩthemba. Maandamano onthe methaa me peaceful. Vaingwa mũndũ wanangaa viasala sya mũndũ, vaingwa mũndũ ũvĩvasya ngalĩ sya mũndũ, vaingwa mũndũ wanangaa any business. Kwoou maandamano onthe ala me onthe mekwananga syĩndũ sya andũ, mekwananga viasala sya andũ, asu ti maandamano, asu nĩ thuggerism. Na ĩsu yaĩle kwĩtĩkĩlwa kĩla vandũ, kĩla vandũ onethwa nĩvo va. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Emali, kaũntĩnĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana namo ayumbe ma ODM kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene ĩtambya ya silikalĩ kũvetanga maovisa ma ũsesei ma mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga kwa kĩla makũweta kana kĩyaĩlĩte. Maineenea kĩsionĩ kya Mama Ngina matongoew'e nĩwe Mohamed Faki nĩmathing'ĩlĩla kana mĩatĩanĩo yoo ya Wakatatũ, Wakana na Wakatano yĩ ũw'o na mayĩvikĩĩa kwĩthĩwa maisyoka ĩtina. Livoti yũmbanĩtwe nĩwe Angelina Mose. Matongoew'e nĩ Seneta Mohamed Faki, ndongoi kyamanĩ kya ODM nĩsyaumanĩa vanene ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto wa kũmakũlya ayumbe ma kyama kya UDA kũseũvya makundi ma kũkitana na ala makwĩthĩwa maitwaĩĩsya maandamano kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, kwa kĩla makũweta kana ũũ nĩ ũneeni mũvyũ kuma kwĩ Mũsumbĩ William Ruto, na ũla makũweta kana nũtonya kũaany'a nthĩ ya Kenya. So for our head of state, who is supposed to be the unifying factor in our country, to come out and try to balkanize the country, those who are supporting demonstrations and those who are not supporting, that was very unfortunate. Kenyans have a right to demonstrate, they have a right to picket, they have a right to strike if their welfare is not being considered properly. Ĩngĩ, ndongoi ii nĩsyaumanĩa vanene ĩtambya ya silikalĩ ya kũveta maovisaa ma ũsesei ma amwe ma ayumbe ma Azimio na ala ma mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga, kwa kĩla makũweta kana ti waĩlu na nĩmaĩlĩte kũnengwa ũsesei kĩkatiba ka nthĩ ya Kenya. We also want to condemn in the strongest terms possible the withdrawal of security from our leaders and our members of parliament. The constitution provides that we be given security as members of parliament, and also the retired leaders are supposed to be provided security by the government. They cannot, just because somebody has uttered utterances that they are against them, withdraw the security without giving any reasons. Ũneeni wa ndongoi ii nĩwakwatwa mbau nĩ makundi mate ma kĩsilikalĩ na ala maweta kana ĩtambya ya Raila Odinga ya kũvangĩthya mĩatĩanĩo ĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ ũla ũvinyĩĩkĩte nĩ ngalama ya mĩkalĩle nĩwoovosw'a. Twataka serikali haraka iwezekanavyo wasibague, kutenga, wasimfanye kiongozi wa opposition Raila Odinga matumatu na kumpokonya security na wale viongozi wengine. Twalipa ushuru, ni pesa yetu, sio pesa ya Ruto wala sio pesa ya serikali. Ni kweli ama si kweli? Ndongoi ii vamwe na makundi aa nĩmaweta kana maivikĩĩa kũsyoka ĩtina nginya ĩla mavata ma mwene nthĩ makũvikĩĩa kũthĩnĩkĩwa. Nchi yetu. Kwanza, kesho watu wa Mombasa, wakazi wa Mombasa watajitokeza kimasumasu, watatoka kama nzige. Ni haki yao ya kikatiba kuandamana. Maandamano kesho iko. I want to confirm that. Tutaanzia pale GPO Posta. Kwa hivyo, by saa 2 kamili tuko kwa ground. Ni kweli ama si kweli? Lakini tunatarajia kwamba maandamano yatakuwa ya amani kama kawaida, kwa sababu sisi hatupigani na polisi. Ni polisi ndio wanakuja kuvuruga maandamano. Uliona, Jumatano iliyokwisha. Jumatano iliyokwisha, tulikuwa sisi tuandamana kwa amani, hatuna silaha, hatuna chochote. Lakini tulipofika pale Diamond Trust, risasi zikapigwa, tear gas zikatupwa bila ya kuvuruga jambo lolote. Kwa hivyo maandamano yetu sisi sote huwa ni ya amani, lakini polisi ndio wanakuja kuvuruga amani ile, na hiyo ndio tunakemea kabisa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ livoti ĩsu ya mũndũ ya Angelina Mose ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya, twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo makonetye ũneeni wa amwe ma atongoi vamwe na ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Masakũ ĩũlũ wa maandamano ma ũnĩ. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya-ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe anew'ĩkie ayasya-ĩ, "Mũvenwa e kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake-ĩ, Nĩwĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthiũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea wega mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ũtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nĩ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩsĩ kana kanisa wa mbee vyũ nthĩ ĩno yitũ wa AIC ũkwatĩkanaa Ũkambanĩ? Kaundinĩ ya Kitui, kĩsionĩ kya Ikutha, lelũnĩ wa kuma Kitui kũthi Kibwezi, nũkwĩthĩa kanisa wa AIC Ikutha. Kanisa ũũ waakiwe mwaka wa 1891 nĩ missionary wetawa Portman, atetheew'e kũkua syĩndũ sya mwako nĩ ombi ma mbisũ ala maumaa Kibwezi kũka Kitui ta kĩlomita 80. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Maz Power nĩ yĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Yĩia yitũ ya Maz Power nĩ yĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ vaĩlĩte kana vatialĩte masaa mavũthũ ngalĩko ya ũlei vaa nthĩ ya Kenya ĩtwaĩĩsye mĩatĩanĩo isionĩ kĩvathũkany'o yu. Amwe ma ene nthĩ nĩmeyumĩlya kũkwata mbau ũneeni wa ayũmbe ma Kenya Kwanza ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ala manawetie kana mayĩsa ĩtĩkĩla maandamano kũtwaĩw'a isionĩ sya Ũkamba. Ene nthĩ aa maelesya kana nĩmavikie kwĩthĩwa maielesya kana kĩla kyumwa, kana maandamano ala manatwaiwe kyumwanĩ kĩthelu nĩ wonany'o mũseo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba kwĩthĩwa Akamba mendete mũuo, ĩndĩ ethĩwa nĩmekũendeea kwĩkonia na maandamano, mbaĩ ĩno ndĩtetheka, na Akamba maĩlĩte ĩkonia na maũndũ ala matonya kana maũndũ ma vata. Ĩngĩ nĩmavũthĩĩsya vanene mũvango wa kwĩthĩwa na maandamano, maiweta kana mavinda onthe yĩla kwĩthĩĩtwe na maandamano, ngalama ya mĩkalĩle ndyaĩsa kwĩthĩwa yĩitheea, na kya vata nĩ silikalĩ ya oyu ĩnewe mwanya ĩthũkũme mwene nthĩ vate ngusanĩsyo. Nĩ livoti yake Boni Mũtĩsya. Nĩtũmanyie kana oyu mendee kwĩyũmbany'a nĩ kana mathi makavĩvye kũndũ kũla kũngĩ manatialilye. Ta mbaĩ ya Mũkamba, tũke twetewe andũ manange syĩndũ sitũ. Nũndũ nĩtwĩsĩ kana watinda na mũkũndũ nũkũndũkaa, mũiketĩkĩle kũkũndũwa nĩ Raila. Ti maandamano ma syĩndũ itheeye, nĩ silikalĩ ĩnĩenda kwoswa na mũango wa ĩtina. O ũndũ masaa maendee na ũthengeangĩa, ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtwaĩĩsye mĩatĩanĩo yoo isionĩ kĩvathũkany'o kya nthĩ ĩno ya Kenya. Ene nthĩ aya maweta kana ũtongoi ũla wĩ ayumbe me ungu wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩ wa vata mũno kwĩ mwene nthĩ, na mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Maiweta kana vai vata wa kwĩthwa na mĩatĩanĩo isionĩ sya Ũkamba, no nginya Akamba methĩwe na mũuo mĩthenyanĩ ĩla ĩvangĩthĩtw'e ya mĩatĩanĩo. Nĩkwata mbau kĩĩ kĩnanenwe nĩ ma MP ma Kenya Kwanza kana maandamano nĩ wasyo, nũndũ yu kwa ngelekany'o makaetwa kũũ Tala nĩ wasyo mũthei ũendee, meananga syĩndũ ila meona kĩtonya ĩtha kĩkwete, kĩndũ kĩla kĩtonya kĩkwete kũũ Tala, kyo matonya ĩtha mayananga, tondũ mananangie Emali, masyoka mananga vaa Mũlolongo, makũanga lelũ. Ũsu nĩ wanango, nĩ kũtũnga bado Kenya na ĩtina. Kwoou nyie ndiasya kĩndũ kyu nĩ kĩthũku, na etha nĩ maandamano mekĩo ma mũuo vate kaũ, lakini ũkaũ nĩw'o mũthũku wa kũũmĩsya andũ, kwananga syĩndũ, syĩndũ ila Kenya ĩvangĩte na ila yendee na kũendeea na kwaka yanangĩte. Nyie ndiona me maseo. Kĩla kĩvo, mũuo wĩ wa maana mũno Kenya. Kĩla mendekethya kya vata vyũ nĩ silikalĩ ya yu ĩnengwe mwanya ĩthũkũme mwene nthĩ na kwĩanĩsya mawatho ala ĩnenganĩte ĩvindanĩ ya ĩkũnĩa maleve. Ĩndĩ ethĩwa yĩendeea na ũvĩngĩĩswa, ndĩvikĩa na kwĩanĩsya kĩla yĩthĩĩtwe yatha mwene nthĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Ruto nĩwasindie, na asindie o na tũkekĩa maandamano ata, vayĩ ĩla twĩsomumya kĩvĩlanĩ. Kwoou no tũmĩĩsye myaka ĩno ĩtano ĩkathela, na we agenda syake ila wĩ nasyo, mũndũ ũla ũkũmũelewa, nĩũtũtwaa vaasa. Kwoou kwasya maandamano aa o na mai ũeti mekũete, maandamano aa nĩ wanango wĩ kw'o, na watata ũsisya ũndũ nthĩ yanangiwe, nthĩ yanangiwe nĩ maandamano aa, mai na ũeti. Na nthĩnĩ wa Kenya, Kenya nĩ ya mũuo, Kenya ti ya furugu. Nyie nĩngũkwata ayumbe asu maandamano, ndiasya Ũkamba ithyĩ twenda mũuo. Angĩ maweta kana mavinda onthe kwĩthĩtwe na mĩatĩanĩo vethĩtwe na ũseo mũseo wa maũndũ ala mawetawa nĩ ngalĩko ya ũlei, na kwĩthĩwa vaneethĩwe na mĩatĩanĩo matukũ mavĩtu, syĩndũ inavikĩa na ũtheea kana ngalama ya mĩkalĩle kũalyũka. Kwoou maikwona kĩtumi kĩseo kya kũendeea kwĩthĩwa na mĩatĩanĩo. Nyie ndikwona maana ma maandamano aa nũndũ yu ethĩwa tũandamanĩa syĩndũ ithee, vai kĩndũ kyaaĩsa ũtheea kuma ĩla andũ aa methĩiwe maendeesye maandamano, na no tũũaa o i syĩndũ. Yu kũmaanisya kana o na yu o na ĩla tũkũka twĩw'e mũtuo watheea, oyu watheea na silingi 5 wĩtha watheea kĩ? Kĩla ngwasya nasya maandamano maikethĩwe nũndũ methĩwa andũ angĩ makĩta kũtake advantage ya kũthĩa ene nthĩ, kwĩkany'a mĩkanĩlye ya syĩndũ nthũku. Yu na kũndũ ta kũũ Ũkambanĩ, kwetha kwĩ na maandamano, andũ ala aingĩ mekũka kũũ maumĩte Nairobi, aandamani kũũ Ũkambanĩ maiko. Nyie ndiũsapoti maandamano nũndũ yu maandamano na maandamano, tũyonaa results sya maandamano, tũkewa tũandamanie na mũtu watheea. kana twaandamana na mauta matheea. So vemaanisha vaa ve atongoi mena interest ingĩ syoo maandamanonĩ. Ĩla maumanĩa nĩ wanangĩko ũla ũkũka na mĩatĩanĩo na ũla ũnakũsĩwe matukũ mavũthũ. Maweta kana kĩĩ nĩkĩkũendeea na kũvinyĩĩa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini, na ethĩwa isionĩ syonthe sya ndũanĩ nĩw'o kũkethĩwa na mĩatĩanĩo yĩna wanangĩko. Ngwona ũkũlya ũndũ ayũmbe maanaisye kũikethe na maandamano, nyie nĩndonya ũmaũnga mũkono, nĩkwĩthĩwa nĩtũnyamaa mũno ĩla twĩ vaa wĩanĩ, na nĩtũũkũnwa mũno o na nĩ asikalĩ na tear gas, o na raia aingĩ nĩkũisya o na ũtũvũa ĩla mavikie o na tũithũkũma. So ĩla ndonya ũkũlya nĩ kũikethe maandamano mũthenyanĩ wa ũnĩ, na Ngai aitũtongoesya kwĩthe kũte namo. Mũkamba ndĩkaaanw'e. Kĩla mũndũ akwatye maũndũ ala make ũkwetye na ayĩkasa. Ũndũ waema ĩkasa, watinda wĩtanĩte Laila, Laila, Laila no vandũ vaku. Ti kũaany'a mbaĩ, nũndũ yo mbaĩ ya Mũkamba ĩtwĩte yĩ mbaanĩku, na twĩsasya Ũkambanĩ twĩ kingpin. Kwoou kĩla mũndũ wa siasa aatĩĩe ala make. Ndini ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, vala mũyumbe wa Yala Hassan Omar nĩwaweta kana mayĩtĩkĩla Raila Odinga na aatĩĩi make kũvalany'a silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kwa mĩatĩanĩo ĩla ũvangĩthĩtye kyumwanĩ kĩĩ, aiweta kana nĩmekũvikĩĩa kwĩthĩwa mayũkitana kwa nzĩa sya kwĩthĩa, kana sya kũĩkĩĩthya kana Akenya nĩmekwĩthĩwa na mũuo. Omar nũkũweta kana yu nĩ ĩvinda ya Raila Odinga kũkitanwa nake kwa kũtĩsya maandamano kĩla ĩvinda ĩtina wa ũsakũani. Mũyumbe ũũ nũwetie kana oyu mayĩtĩkĩla wasyo wa malĩ ũla ũnavikie kwĩthĩwa ũikũsĩĩwa nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o ĩvindanĩ ĩla maandamano mavĩtũku manatwaiwe. Livoti yake Angelina Musee. Hassan Omar nũkũweta kana mayĩtĩkĩla ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto na mũuo wa nthĩ ya Kenya ũvikie kũvalany'wa nĩ mĩatĩanĩo ĩla Raila Odinga ũvangĩthĩtye. Kama vile tulivyohangaika kuiweka serikali yetu kwa dhiki, sisi pia tutailinda serikali yetu ya William Samoei Ruto. Sisi hatukuahidi maandamano na umaskini. Sisi tuliahidi ufanaka na maendeleo. Lakini leo tumekuja hapa, mimi sikufikiria hata siku moja tutakuja hapa, badala ya kuwaambia viongozi wa Mombasa tushirikiane ili tuweze kufanya kwa pamoja kazi ya kujenga Mombasa kama wao waliochaguliwa. Nimekuja hapa leo kuwaambia hatutokubali, na nawaonya, hatutokubali muiharibu Mombasa tena. Nũkũweta kana mayĩtĩkĩla mũuo wa kaunti ya Mombasa kũvalany'wa nĩ ayumbe ma ODM na ala mavangĩte kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Aiweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũmĩsiĩĩa, kũĩkĩĩthya kana vaiĩ malĩ ya mwene nthĩ ĩnavikĩĩa kwanangwa. Watu wanakaa chini, badala ya kuipangia Mombasa mazuri, wanayapangia mabaya. Sisi imekuwa hatuna shida na mtu. Mimi huwa sipendi kupigana na mtu, lakini nyinyi mulioharibu Mombasa kwa miaka 15 kama ODM, mkijaribu tena kuharibu Mombasa, tutaharibiana. Sisi hatuwezi kukubali. We are not cowards. Lakini sisi ndio wale tuna yai. We are the people ambao tumeshikilia yai. We are the holders of the egg. Yule mwingine anataka kujaribu kutunyang'anya. So we must be extra careful asituvundie mayai yetu. Ĩngĩ nũkũweta kana yu nĩ ĩvinda ya selikalĩ kũkitana na mũtongoi wa Azimio Raila Odinga, na ũla wĩthĩĩtwe aeleana na maũsũngĩo ma ũsumbĩ ĩtina wa kĩla ũsakũani. Wewe ukasema wewe utakwenda kupigana bunge. Bunge tumekushinda, kwa raia tumekushinda, Supreme Court tumekushinda. Sasa na kuja kwa maandamano pia tutakuzuia. Manake tusipoweza kumzuia Raila Odinga na khiana zake za karne karibu mbili ama tatu, basi tutapora demokrasia ndani ya Kenya. There will be no need for an election. Kila wakati sisi tufanye tu handshake. Na mimi nawahakikishia, 2027 tutakuwa hai, Raila atabwagwa. Nawahakikishia tena, 2032 kama Raila atasimama, Raila atabwagwa. Nawahakikishia tena, 2037 kama Mungu atampa uhai na uzima, tutamweka katika election, hata kama ni kwa machera, atabwagwa. Ũneeni wa mũtongoi ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ Fatuma Barayan, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa kĩnandũ kya Youth Fund, aimenda amũika maikaetĩkĩle kũtũmĩka kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ. Vijana wanataka kazi. Vijana wanataka kuambiwa opportunities ziliyoko katika serikali. Kina mama wamechoka vijana wao kutumika. Kwa hivyo sisi kama mrengo wa Kenya Kwanza, tunasema tushirikiane, tuwapange vijana wetu, ndio pale Mheshimiwa Rais anapokuwa anaendelea kuimplement hii agenda ya Kenya Kwanza, the plan, opportunities nyingi ziko pale kwa vijana. Kwa hivyo sisi tunataka tuwapange vijana wetu ili waweze kufaidika katika zile opportunities ziko katika value addition, opportunities ziko katika affordable housing. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisyokethya kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana nayo ngwatanĩo ya atandĩthya mũsyĩnĩ wa Masakũ ĩtongoew'e nĩ ene ivĩla me kĩvathũkany'o nĩmaleanaa na maandamano ma kũete wanangĩko, maiteta kana ĩtina wa maandamano kũtwaĩw'a nĩmo meũtiwa maitala wasyo. Ĩngĩ nĩmakũlya ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ methukĩĩsye wĩtano wa atongoi evo mũmbunge na kwĩvathana na ngewa sya maandamano na kwananga malĩ ya, kana na ngewa sya kwananga malĩ ya mwene nthĩ, mũno mũno atandĩthya ala angĩ. Livoti yake Daniel Mwongela. Ngwatanĩo ya atandĩthya vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩyaleana mũno na maandamano ala mavanĩĩwe kũtwaĩĩsw'a kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, maiteta kana maandamano asu matiaa ene viasala maendee na ũtalany'a wasyo na kũema ũkwata ũunĩko o na ũmwe. Yĩĩ, nĩtĩkwĩwa maisha ma, hali ya maisha yĩ ĩũlũ, ĩnatiiwe yĩ ĩũlũ nĩ Uhuru. Nĩtĩkwĩwa kwĩ na thĩna Kenya na syĩndũ nivandĩte, ĩĩ tĩyĩũlea. Lakini ona vekalwa nthĩ vaneenwa, mũndũ ũmwe nĩwe ũunĩkaa, Raila nĩwe ũunĩkaa. Kalonzo witũ, Kalonzo witũ, twĩsaa ũmwĩw'a ĩtina wa syumwa ilĩ itatũ, ayĩya ayasya mũsee nũmũtiie athie weka. Andũ ma Masakũ no tũatĩĩe mwĩao kana maandĩko ma Ngai ala masyaa tũnenge ndaĩa ala me ũtongoinĩ. Etha atongoi maitũ nĩmeũlea maandamano, ithyĩ naaũ tĩvĩvye syĩndũ sitũ? Yu mayenda amũika maiketĩkĩle kũtũmĩwa naĩ nĩ ateti na kũetwe ĩngĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kũtengwa mbathi na kũvalaany'a maũndũ ma mũuo na kwananga malĩ ya ene nthĩ. Nĩngumya ũkany'o kwa andũ ala mapangĩte kũandamana ũnĩ, nũndũ ithyĩ ta sekita Tukutu nĩtũnaũmĩie mũno ĩla kwĩ na maandamano. Tukutu Masakũ nĩ 300, na mũthenya ũsu kwa mateleo maitũ na ene Tukutu nĩmanakomie na nzaa, nĩkwĩthwa maandamano manaĩ mathũku mũno, wesa ĩthĩwa na tivikĩa ũthũkũma. Na manaendie mbaka kĩndũ saa 1. Kwoou nĩngũkũlya ekali ma Masakũ na ala me nza wa Masakũ, ala meũkwata ũvoo, nĩmakũlya kwa ndaĩa mew'e Mũkamba ũndũ ũkũneena, na atongoi maitũ ma MP witũ ũndũ ũkũneena. Tĩthukĩĩsye mũtongoi witũ ũndũ ũkũneena, tũleane na maandamano mũthenya wa ũnĩ. Nyie na sekita yakwa ya tukutuku, tĩ ready ũnĩ tĩthũkũme. Ĩkũlya, Raila ĩla ũkwĩtwa nĩ Ruto maneene nĩw'o mũtu ũũtheea, kana nĩ kũmantha ũndũ mũtu waĩlye kũtheea? Kwoou Raila nĩwe ũseũvĩtye maandamano nĩ kana amanthĩwe ũndũ meũneena na Ruto, na kĩndũ kyu nĩtĩkwasya kĩitonyeka. Na nĩneena on behalf ya andũ ma inyozi na andũ ma saluni na colleges. Mũthenya ũsu wa katano kũnaĩ na maandamano, kũneethĩiwe na ngalama nene mũno vyũ, na nasisya mĩtwe ya kĩla mũndũ, kĩla mũndũ wendaa kĩnyozi, ũngĩ nĩwendaa ũsukwa, na vau nĩvo vethaa ũtegea uchumi wa andũ ala methĩaa masaluni. Kũneethĩiwe na wasyo mwingĩ mũno vyũ. Ũu w'onthe ũũ kavindanĩ kala maseneta ma kyama kya UDA mũsyĩnĩ wa Ilovi mathuthya ene nthĩ maendee na ũthũkũma o ta tene, maithingĩla kana maovisaa ma ũseseei nĩmekwĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ũseseei. The Constitution under Article 37 provides for freedom of peaceful assembly that gives anyone the right to assemble peacefully and unarmed. However, what we witnessed last week was not peaceful protest. What we saw last week was purely acts of hooliganism, destruction of property, death and total mayhem on our beloved country. This is not envisioned in our constitution when it is provided for peaceful demonstration. As women leaders, we stand for the advancement of our democracy and the freedoms enshrined in our constitution, and therefore we strongly condemn the violent behavior that we have observed during the last maandamano. Tumekuwa na shida mingi sana kama wamama wa Nairobi, kwa sababu sisi ndio vijana wetu wanachukuliwa, wanaenda kwa barabara. Raundi hii tumekataa sisi kama wamama wa UDA, Nairobi County, tumesema na sauti moja, hakuna maandamano kesho. Na sana sana ninasema kwa niaba ya jamii yangu ambao ni Wajaluo. Vijana Wajaluo kutoka Mathare, Kibera, sehemu zote wale wanatoka, tafadhalini muache kutumika. Saa hii president ametupatia jukumu. Saa hii juzi tumetoka Homa Bay na amepatia jukumu PS Raymond kuandika vijana kazi. Mbona muende kwa barabara kupigana na mawe? Si muende muandikwe kazi. Sisi kama wamama wa Nairobi, single parents, single parents, tuko na wakati mgumu sana katika hii maandamano, kwa sababu kama sisi saa hii watoto wetu wanafaa kukula, sisi ni mahasla, lazima tukatafute. Kama saa hii tunaongea hivi vile tunaongea, kuna watoto watatu wako Kenyatta. Huyo Raila hatujamwona Kenyatta, wamama ndo wanatoka wanaenda kutafuta bado hao watoto wao chakula wawapelekee Kenyatta. Tunafaa tushikane kama wamama na tuseme hii kitu haiwezi tena. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, na ĩndĩ ala maovisaa na anene ala molotetwe nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Malombe, kwosa myanya mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui na maũngamw'a kwoseleela ovisi nĩ koti kumana na ĩkoani yĩla ĩneekĩtwe iko nĩ maovisaa angĩ ana ala manakwatĩĩe mĩvĩa ĩsu ungu wa silikalĩ yake Charity Ngilu, kwa kĩla manawetaa ta maandĩkĩtwe kwa mĩtalatala ya kũthũkũma myanyanĩ ĩsu mũvaka ĩvinda yoo ya kũthyũmũĩa wĩa. Nĩmavikĩĩa kwĩthĩwa mayoseleela, kana nĩmeũvikĩĩa kwĩthĩwa mayoseleela ovisi ĩtina wa ĩkoani ya maovisaa asu ma silikalĩ mbĩtu kũvalũkw'a nĩ koti, vala koti umisye ũtw'ĩo kana myanya ĩsu ndĩthĩawa na ũandĩkani wa kũtũa. Na ĩndĩ livoti yake Onesmus Talo kuma kauntinĩ ya Kitui. Kwendana na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wa kĩngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe nĩwatongoesye ĩseso ya maovisa ana kũsaini mavalũa ma kwoseleela ovisi ta avisaa anene ĩtina wa koti kũng'uthũla ĩkoani ĩla ĩneekĩtwe iko nĩ maavisaa ana ma silikalĩ mbĩtu ya Charity Ngilu na ala manaleanaa na maavisa e ungu wa silikalĩ ya Malombe mayoseleela ovisi kwa kĩla manawetaa ta maandĩkiwe na kũkwatĩlĩla maovisi asu mũvaka ĩvinda yoo ya kũthũmũĩa wĩa. Saa asu ana mavĩtũkĩthiw'e nĩ County Assembly ya Kitui, matũma masyĩtwa kũla kwĩ County Assembly ya Kitui, nakwa nĩnengetwe masyĩtwa moo nĩ County Public Service Board yamina kũmekĩthya interview. Appointment ya maofisaa ana ala manaĩ moo matw'ĩkaa methĩwe mũvĩanĩ wa ma chief officer angĩ ana ala molotetwe nĩ ngavana ũla nĩnoosie kĩvĩla kuma vala wĩ Ngavana Ngilu. Asu ana mathi kotinĩ maĩtye mo maapointiwe methĩwe permanent na pensionable. Aa ana na ala moosa ovisi nĩ vamwe na Kamonda John, avisaa mũnene ovisinĩ wa ngavana, Chambi Nzau, avisaa mũnene ovisinĩ wa indo na ũĩthya wa nzũkĩ, Breta Mwangangi, avisaa mũvĩanĩ wa kĩthĩo na mĩkalĩle, na Jackson Kang'alya Kilonzo, avisaa wa amũika mathaũ na ICT. Nĩmaathĩĩwe kũsaini the Integrity Code, which is part of the Leadership and Integrity Act. Na nĩw'o meeka mavalũa syoo nĩmosa. Tũũmakũlya mambĩĩe wĩa, mambĩĩe na kũthi katika wizara ila matũmĩtwe methi monane na ũla ũnakwatĩĩa ta chief officer ĩla matanaĩ vo wa mĩvĩa ĩla ĩnatwĩe vo, na makyona minista, ũndũ mambĩĩe ũu mone minista ũla ũũngamĩe ministry ĩsu, masye nĩmoka, and then nĩmekũthi mamanyĩthany'e na athũkũmi ala angĩ senior ma ministry ĩsu, na makyonw'a vala mekwĩkala, na makyambĩĩa wĩa. Ala manathakĩtye ĩkoani na kũleana na aa mayoseleela ovisi nĩ vamwe na Zakayo Kimanzi, ũla ũnakwatĩlĩle ta avisa ovisinĩ wa ngavana silikalĩnĩ mbĩtu, Geoffrey Changangu, ũla ũnakwatĩlĩle mũvĩa wa amũika, mathaũ na ICT silikalĩnĩ mbĩtu, Engineer Joseph Kimanga, ũla ũnakwatĩlĩle mathaũ, mĩvaĩ na mĩkalĩle silikalĩnĩ mbĩtu, ũndũ ũmwe na Enock Nguthu, ũla ũnakwatĩlĩle mũvĩa wa ũĩthya wa nzũkĩ na ũei wa makũyũ. Kwa chief officers ala maasya valũa ĩla manengetwe nĩ Gavana Ngilu yaĩtye permanent and pensionable, nĩmambĩwie ngĩneena vaa, nasya ateo kũmwanangĩa ĩsyĩtwa vai vandũ mesa kũthi namo kwĩkwatya ndaka. Na kĩu nokyo kĩsie kwĩkĩka, nũndũ nĩnasisye valũa nyie mwene nesa, na nasisye o na advertisement ĩla yeekiwe 2018 nĩ County Public Service Board ĩla yaĩ vo ĩvindanĩ yĩu, na vaĩ kĩndũ kyeetawa permanent na pensionable, yonthe yaĩ on contract. O na wĩ o vo, Malombe nĩwamenda maovisa aa moseleele ovisi kwambĩĩsya ũthũkũmi wa ĩvinda yonthe kuma kwĩ maovisa ala manakwatĩlĩĩle na kwambĩĩsya ũthũkũmi woo. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui yavikya maovisa anene 26 na ala masyĩtwa moo mathakĩtwe mbungenĩ ya Kitui nĩ ngavana na kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ĩsu mbee wa ĩkoani ĩĩ kwĩkĩwa iko. Nĩ livota Vilingwe Mũvo kuma ovisinĩ wa ngavana vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Onesmus Kyalo ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, na ĩndĩ nĩona mũndũ ĩ Lazo Newborn ambĩte o vaa Katelembu makya tũsongete ĩmwe, maandamano lazima, nĩ mwana mũsũngũ digital. Na ĩndĩ ũla ũngĩ nĩ mũndũ ĩ Jacob ambĩte twĩ mĩtambonĩ, lakini maandamano no tũvikaa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Na ĩndĩ asu nĩ amwe katĩ wa maũtũmani ala twĩ namo nthĩnĩ wa mesa itũ kwa oyu. Twĩamba ũsemba sokonĩ, tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Tene, kũthi kotinĩ kweethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea wega mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa nĩndonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩtuo wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nĩ kĩtũngũũ kĩvandawa, na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, twĩsyokethya kauntinĩ ya Makueni, vala mwaitũ ũmwe na ũla mwana wake ũnaumiwe nĩ mbiti kũya Kathonzweni nĩwamina kũvutĩwa ũmũnthĩ, ĩndĩ aendeea kwĩthĩwa aikwama sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral Hospital ĩtina wa kũemeewa nĩ mbĩlĩ ya kĩmanza kya silingi 30,000. Mwana wa mwaitũ avithũkĩiwe nĩ mbiti mũthenya kana mĩthenya kauta mĩvĩtũku aendete sukulu, na vala wakwama ayĩtya ũkũlyo kũla kwĩ ene nthĩ mavikie kwĩthĩwa maimũtetheesya. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Mwaitũ ũyũ kwa ĩsyĩtwa Mary Kavata, mwana wake ũla wĩ grade ya mbee, avithũkĩiwe nĩ mbiti isionĩ sya Kathonzweni, ĩla yamũtiie na maũmĩsye mai mwĩĩnĩ wake, ĩndĩ etanwa nĩ ene nthĩ na kũsembw'a sivitalĩnĩ ũũ wa Makueni County Referral Hospital, vala wĩthĩĩtwe ndakwata ũiiti. Tũkie sivitalĩ, ndakĩtalĩ syokie ũwau ũũ na mĩtũkĩ na makaita, makambĩa endeea nesa, na kwĩ o andũ amwe ma atongoi ala mokie. Sivitalĩ twĩkalile syumwa ilĩ, nĩ kana aiitawa na ndawa mbingĩ nĩnaumasya o nza. Na no ve o ndawa ingĩ itiele sya, lakini isu nĩ sya kũka kĩliniki. Kwoou nyie ndina vata wa ũtethyo. Ũmwana tume sivitalĩ na tũkwate o mbesa sya ũmũtũngaa kĩliniki. Ethĩĩtwe akĩkala na mwana wake sivitalĩnĩ ũũ wa Makueni kavinda kala endee na ũkwata ũiiti, na savalĩ ĩyo ya kũiitwa yetha yĩ nzeo. Mwana wake ũla wĩ grade ya mbee nĩwoseie na vavika vandũ va kũvutĩwa masyoke mũsyĩ mwana akaendee na masomo, ĩndĩ nũkũweta kana nde na ũtonyi wa kũĩva 30,000 ila syũkie ta mbĩlũ ya sivitalĩ. Nĩwenda ndongoi itetheanĩsye atonye kũolelwa na kũĩvĩwa mbĩlũ ĩno, na ũngĩ atonye kũkwata mwanya wa kũsyoka mũsyĩ na mwana wake. Nĩtũnookie sivitalĩ na aiitwa na twavutĩwa, na mbĩlũ ĩla yĩvo nĩthĩie yĩ 32,184, na nyie takwa ta mũsyai nditonya ũmĩĩva, na nĩngwĩtya ũtethyo kwa andũ ala matonya ũndetheesya nĩ kenda tume sivitalĩ. Nĩ mũseo nũthaiw'e mũtwe, na kũũ nĩkw'o kũtialile kũtanathaw'a, na ti kũthũku mũno, akaendeea kĩliniki. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaunti ya Makueni. Tũisyokethya kauntinĩ ya Masakũ, namo atongoi o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau nĩmakũlw'a kwĩyumĩlya na kũĩkĩĩthya nĩmatetheesya syana ila syumĩte mĩsyĩ na ũkwati mũnini nĩ kana ikese kũemeleelwa nĩ kĩsomo. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mwalimũ mũnene sukulunĩ wa Saint Martin Katangi Secondary, ũla nĩ Joseph Mutua, o vamwe na asyai. Ũũ nĩ ĩtina wa amanyĩw'a kũtetheka kwa kũĩvĩwa fees nĩwe mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, vala asyai aya maelesya ũtanu woo kwa kũmakũlya atongoi kũmalilikana kw'oko kana kũmatambũkĩsya kw'oko kwa ũlau kũvikĩĩe kana mavikĩĩe kwĩthĩwa maikwatya ene nthĩ ala avinyĩĩku. Livoti yake Ben Mũsaũ. Ve na vata wa atongoi kwĩyumĩlya na kũĩkĩĩthya nĩmatetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ yĩna ũkwati mũnini na ala matetonya, nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a aya mainatianĩsya kĩsomo kumana na ũito wa ngalama ya kĩsomo. Mwalimũ mũnene wa sukulu wa Saint Martin Katangi eweta ta kwĩna amanyĩw'a aingĩ me masukulunĩ, ĩndĩ methĩĩtwe maing'ang'ana kwĩtha ilasinĩ nĩ kwĩtha maumĩte mĩsyĩ yĩna ũkya mwingĩ na asyai amwe kwĩtha matetonya. Asyai ma kĩsio kĩĩ aingĩ moo nĩmethĩawa na challenges mbingĩ sya mĩvĩle ya fees. Yu nĩ ĩtambya ĩseo mũno, na nĩnĩkũlya andũ angĩ ma wendo mũseo ala matonya ũtetheesya sukulu ũũ, na mũno mũno kũsisya syana isu syĩ na mathĩna ma kĩmĩvĩle ya fees, makamatetheesya nĩ kana wĩsaĩthĩa kĩsomo kyoo kĩinembwa kĩitw'ĩkĩlangw'a, ĩndĩ nĩkyaendeea continuously, nĩ kana wĩsaĩthĩa o namo ĩvinda yũkĩte nĩmethĩwa matonya ũtethya kĩsio kĩĩ. Asyai sukulunĩ ũyũ mayonany'a ũtanu woo ĩtina wa amwe ma amanyĩw'a kũtetheka kwa kũĩvĩwa fees nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩmamenda atongoi na andũ angĩ ma ngoo ya ũlau kũtambũũkya kw'oko na kũmavikĩa amanyĩw'a ala mekũmbĩlĩtwe nĩ ũito wa ngalama ya kĩsomo. Nĩmũthuthya kuma maesie, akina Ngui, akina Basili, tũtetheesye ala andũ makinyĩte. Ĩthĩe syana no syakwata masomo. 4, o ala maĩle. Kana kakwatĩte haki yako, kayũlwa. Tũkaitwĩla ngũtũtavya. Deputy Governor nũkũniwe kĩ, kethwa tũimũvoyea mũno, ethwe aendee nesa. Kũu, maolau ma ngoo ntheu ma Machakos County, tethii Machakos County yonthe. Na nĩngũappeal kwa atongoi onthe, ala onthe mavanĩkĩtwe ũtongoi nĩ ithyĩ voters, maolotetwe nĩ Ngai, membwe na ngoo sya ũtethyo. Na ĩndĩ nĩ ũtanu kwa amanyĩw'a na ala mamina kũtetheka kwa kũĩvĩwa ndĩvi syoo sya fees, na ala kĩsomo kyoo kĩĩ kĩnekala ta kyathelekelya, vala atongoi kĩvathũkany'o makũlw'a kumĩla na kũtetheesya syana ila syumĩte mĩsyĩ yĩ na ũkwati mũnini. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa sukulunĩ wa Saint Martin Katangi, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nayo silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyambĩĩa mũvango wa kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ kwa amanyĩw'a anini nthĩnĩ wa masukulu ala me nthĩnĩ wa ilio mbunge sya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua, ũthũĩlonĩ wa sua na imwe sya isio sya kĩlio mbunge kya Makueni ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmethĩwa na ĩvinda yĩthĩanu ya kũsoma me masukulunĩ. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior aineena sukulunĩ wa mũsingi wa Kinyambu kavindanĩ kala watongoesya kwambĩĩw'a kwa ĩseso yĩĩ nĩwasya walany'o ũũ ũla wĩkwatĩĩa masukulu kwa ĩvinda ĩkuvĩ kana kũmasianĩa na thĩna wa nzaa wĩkwatĩw'a kũendeea kũmanthĩwa ũsũngĩo kũvikĩa ene nthĩ ala methĩĩtwe maikwata malĩu kuma mĩũndanĩ, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ atongoi angĩ mayenda mĩlati mbeange kũendeea kwĩkĩwa ũndũ ũmwe na ũseseei wa lĩu ũsu. Livoti yũmbanĩtw'e kana katũkwate ũlivoti. Under that program. And those schools, I'm in charge of some schools in Kikumbunyu South and Kikumbunyu North. Chakula tutakuja kuangalia. Sio ni sawa? Kwa sababu we need to ensure that haibiwi. Tunajua walimu wetu ni wazuri, wengi wale nimeona hapa nawajua, lakini tunawaomba hiyo chakula itumike vizuri, ifeed ama ilishe hao watoto wetu. Tũsũvĩei syana, tũmanengae syĩndũ ila syaĩle sukulu, nĩ kana wĩse kwĩthwa namo nĩmasoma, nĩmasoma nesa. I know, ta county government nĩtwĩkĩte bidii kwa ECD learning na maũndũ ma masomo aa ma ECD kwĩsĩla waziri witũ wa ICT, nĩ kana wĩse kwĩtha ilasi ila sya syana ii nĩtwa improve, nĩtũvangĩte wĩse kwĩtha nĩ ilasi ilyo kavala. For the special school, nyinyi mnapata chakula for 30 days. It's for 30 days. For the rest of the schools, walimu, principals, tumepata hii chakula. Our estimation is that it will last more than a week. Hiyo tumewasukuma tu, tukiendelea kutafuta chakula ingine. For coming to Kinyambu and for Nake mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũteesya thooa wa mwaki wa sitima kwa ĩvinda yũkĩte, na ĩndĩ King'ora easya kana silikalĩ nĩyambĩĩe kwĩkĩa mawalany'o kĩvathũkany'o ma kũtetheesya thooa wa mwaki kwa kĩla meũweta ta methĩĩtwe mailasimĩthya kana maisimana na alũsani mũvĩanĩ ũũ wa mwaki. Ngoja, ngoja kidogo. Naitwa Sam Mburu, kwa majirani hapo kwa wakati. Umeme umekuwa kwa bei ya juu kidogo. Ni kwa sababu wale walikuwa pale mbeleni uongozini walikuwa wanakata pesa ambazo zitalipwa Kenya Power baadaye. Wawili watatu wamekubali kuketi chini na sisi na kuona ni vipi wanaweza punguza mapendekezo yao, ndio gharama ya stima iende chini. Serikali iko na mpango wa kupanua upataji wa umeme kutokana na mvuke ile inatoka pale Naivasha na kule Rongai. Niambie Kenya Power, mashida zingine nyinyi ndio mnaletea wananchi, kwa sababu huwezi weka umeme, amekulipa umeme, umeleta mpaka hapa, umeingiza mpaka pale kwa nyumba, na unamwambia asiakishe, amekulipa mita, humpatii mita. Kwa hivyo hapo ndio imekuwa changamoto kubwa, lakini najua, mimi nikiwa katika kamati ya energy, Tumepanga kuona kila mtu yoyote yule amelipa umeme amepata mita yake vilivyo. Kwa hivyo ningeomba tu Kenya Power wakiwekea mtu stima inaambatana pamoja na mita. Juu tayari watu wako na pesa ya kulipa mita, lakini hakuna mita, wanakuambia hakuna mita. Na hakuna duka ingine unaweza enda kununua mita. Lakini kama kungekuwa na duka ingine inauza mita, tayari watu wangekuwa wameendea mita kwa hiyo duka ili mambo ikuwe mzuri. Nake minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko na ũvĩndũku wa nzeve Soipan Tuya nĩwaweta kana ũmbano wa kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve ĩlembetanĩ ya Africa nũkwĩthĩwa wĩ wa ũtethyo mũno kwa ene nthĩ. Nĩ ũmbano ũla waweta kana ũkatwaiwa mwei wa 9 matukũ 4. Tuya easya ũmbano ũũ nũkũna kana nũkwĩthĩwa ũyunaa vanene nthĩ ya Kenya. Kenya is holding this summit together with the African Union. The summit and its topics have been presented here is a global problem because the entire globe is impacted by the devastating effects of climate change, and therefore this calls for all of us to join hands to make this happen. The summit is going to be momentous. It is the first time in the history of climate change that a continent, and Africa for that matter, is coming together to discuss climate change. As a country, we are proud that our chairing of the Committee of Heads of Government and Heads of State and Government on Climate Change, through His Excellency the President, will be delivering a summit of this kind. And it is, as the climate envoy has said, a feather on the president's cap. And really, really, he is the leader that has really put in a lot of energy that we are seeing in the discussions around the climate action around Africa as well as the globe over. It is for the first time that Africa is looking at climate change and the development nexus, as has been expounded here. And Africa will be looking at the debt geometric progression and its effects on climate change interventions, including adaptation and mitigation. Africa will be bringing to the world its immense resources that include the vast untapped arable agricultural land, its critical minerals, its renewable energy potential, as well as the carbon sinks. Ĩndĩ ĩtina wa mũvĩa wa Judicial Service Commission kũmwoloota Adham Abdulrahim Hussein ta we Chief Kadhi wa mbaĩ ya Kĩislamu vaa nthĩ ya Kenya, katĩ wa andũ atano na ala manakũlĩtye mwanya ũsu, yu Sheikh Abu Qatada kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩwakathĩĩa vanene ĩtambya yĩĩ, aiweta kana mena mũĩkĩĩo kana Hussein nũkũtongoesya mbaĩ ya Kĩislamu kwa wĩthĩanu. Ĩngĩ nũkũweta kana yu mbaĩ ya Kĩislamu na ĩla yĩthĩĩtwe yĩivalaanĩka mũno kavindanĩ ka maũtanu ma Eid nĩkũvikĩĩa kwĩthĩwa yĩikwatĩanĩa na kwĩthĩwa Hussein ena ũtũĩka ũla waĩlĩte wa kũthĩnĩkĩa maũndũ meũkonĩa mbaĩ ĩĩ ya Kĩislamu. Ni kuregesha pongezi na kumtakia hongera Chief Kadhi ambaye kwamba amechaguliwa, Athman Abdul Halim. Twamjua ni mtu ambaye kwamba kwa hakika ni msomi, ni mtu mwenye utu na ni mtu mwenye busara na ni mtu ambaye kwamba tuna imani naye katika uongozi wake. Zaidi tunamwombea Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kumwafikia katika appointment mpya ambayo kwamba amepata. Katiba imempatia Chief Kadhi wetu priority ya mambo matatu ambayo kwamba ni ndoa, talaka na urathi. Pamoja na kuwa jambo la mwezi wa local ni jambo ambalo kwamba toka na hapo awali imezoeleka ni Chief Kadhi ndiye anayetangaza, japo si kikatiba, ni heshima kutoka kwa jamii ya Waislamu. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwatambĩa nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Maũvoo angĩ tani ngwĩthĩwa ndiũnengelelya vaya mwendonĩ wa saa 3:30, ĩndĩ kwa oyu tiwa nesa. Nyie nĩtawa Masikita Kaũla, ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Ngai.